Magtakbo kayo! Maghabol! Woo! Out! Go, Shane! Woo! Go, Shane! Yade. Nakasmile na si Shane. Sige, habulin mo! Habulin mo, Shane! Woo! Go, Shane! Go, go, go! Go, Shane! Tira, Shane! Tira, Shane! Tira, Shane! Akira, tira! Tira, Shane! Habulin mo, Shane! Go, Shane! Congratulations, Shane! Woo! Go, Shane! Habulin mo! Woo! Go! Habulin mo, Shane! Go, Shane! Ay! Oo! Ano nangyari sa inyo? Go, Shane! Woo! Go! Out! Out! Woo! Yes! Go, Shane! Go, Shane! Go! Go, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Ay! Sige, habulin mo! Habulin mo! Andiyan na! Woo! Yes! Sige! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Woo! Napalo! Ay, di pa pala. Sorry, guys. Baka kabaligtaran niya. Baka mananalo sila this game. Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo! Habulin mo! Woo! Habulin mo, Shane! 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 Shane, habulin mo! Habulin mo, Shane! Woo! Go! Panalo sila man! Panalo sila man! Sige! Hiluin niyo yung kalaban! Hiluin niyo! Habulin niyo, Shane! Woo! Hiluin niyo yung kalaban! Hiluin niyo! Hiluin niyo! Habulin niyo, Shane! Habulin niyo, Shane! Woo! Habulin niyo, Shane! Ay! Out! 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 Out ang kalaban! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Woo! Habulin mo, Shane! Habulin mo, Shane! Habulin mo! Habulin mo, Shane! Habulin mo! Habulin! Go! Very good! Aray, ano ba ito? Ginapa! Habulin mo, Shane! Ay! Ang pasalamat! Huwag niyo sayangin ang manong, sir. Habulin mo, Shane. Habulin mo, Shane. Woo! Habulin mo, Shane. Habulin mo, Shane. Habulin mo. Habulin mo, Shane.
Shirganin natin sila na para manalo sila. Woo! Abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Abulin mo. Abulin mo, Shane. Abulin mo. In. Abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Ay, ka. Wait lang, Juan. Wait lang. Oh, ano sila? Oh. Abulin niyo, abulin niyo. Abulin niyo, Shane. Ay! Sige! Woo! Woo! Yes! Nakapasok. Good! Nice one! Sige, pagodin niya sila. Pagodin niya. Pagodin niya. Pagodin niya. Abulin niya. Abulin niya. Abulin mo! Ay! Si Kuya. Sige, Kuya. Pogi-pogi ni Kuya eh. Abulin niyo! Abulin niyo, Shane! Abulin niyo! Woo! Woo! Sige, out. Ay, in. Woo! Sige, sige. Sige, abulin mo. Abulin mo kayo. Woo! Aray ko, ano ba yan? Sige, sige, sige. Ako lang yung maingay dito. Wala? Woo! Oh, abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Abulin mo, Shane. Shane, abulin mo. Woo! In. Guys, game. Nice game. Nice game. Ah. Very good. You did your best. You did your best. But your best not enough. More practice pa more. Sino panalo, Shane? Sino panalo? Oh, ganun. At least, ginawa niyo yung best niyo, di ba? Ginawa niyo yung part niyo. Okay? Ganun, te. At least, amano ka, gumalaw ka. O, di ba? Sa susunod, alam niyo na yung pag dito ng mga laro, wag talaga pa, padahan-dahan. Kuya, pag yung yung mga nakaano ka, wag ka talagang magiging freeze. Wag mo ipipress yung kamay mo kasi malalak ka, di ba? Ganyan o, malak ka. Ganyan, kuya, atras ka, tapos ganyan ka. Mag-press ka kasi yan, malak ka na, hindi mo na i-move sa'yo. Ganyan o.